In cin thungetna hel mah bangin ah siapa pen cidam hoih zaw ahih manin ah hong tuak a, amah in a pulak mah bangin ah kal thak le lungtang thak Topa'n hong piak nang thungetna phawk ing hiang ci a masa in hong pulak nuam ing. Hai le tuni in ah eimah teng zong kimuak ing hiang. Amen. Eimah teng zong kimuak ing hang a, na ngiate, na taklamate na nohset inla, tuni na omna mun man hi ci-in ah na taklamate na len inla, na kihopih vo. Halleluiah. Halleluiah. Na omna mun man hi. Ke tun na veilamate kiangah mun nuamah hong tu hi teh ci o, min mun nuamah hong tu hi ci ei na ci vo, na veilamate kiangah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa'n thupha hong pia ta hen. Hai le tuni in ah Topa hoihna hangin a masa in ah leitung bup online pan ah hong kikhawmte Jesu min tawh hong muak uh e, khut lap in ah khut beng ziahziah in amaute muak khawm dih tawng e. Halleluiah. Amen. Hong kikhawm khempeuh Jesu min tawh hong muak ung ei. Hai le tuni in ah, tuni Topa kammal hong pulak ing ahi, Sia Sang Bawi hong ding henla, mipi lam hong ngatsak henla, khutbetna tawh muak dih tawng ei. Lungdam ei, Sia Sang Bawi. In ah tu ciangin ah, tuni in ah Doctor Ed zong hong kikhawm thei in ah, an ciangin ah short speech khat hong ngen ahih manin ah tu pia nuam ing, ahi zong tun introduction in ah hong ding pak henla, mipi lam ngatsak hen uh maw. Lungdam ei. Tu ciangin ah, tuni in ah i ngei ah hong kikhawm thak i om kha i hehpih takin hong ding sin uh a, khutbetna tawh muak nuam ing ei. Khutbetna tawh muak ziahziah. Kikhawm thakte, a mai-a sabuai-a teng in ah nong kikhop uh lungdam ci-in ah na nohset ngiat vo, a mai-a sabuai-a tu teng in ah nong kikhop uh lungdam ei ci-in ah na nohset ngiat vo. Halleluiah. Tua le hi lamate, hi lamate om lai ci. Hehpih takin hong dinsak vo, khutbetna tawh hong muak nuam ung ei. Lungdam ei. Tuang dawk kiau pen hi. Ke a mai-a teng in ah kei ka min tu hi, nong kikhop lungdam ci-in ah a mai-a te na nohset leleu vo. A mai-a te in ah nuampite na nohset vo. Lungdam ei maw. Ei pawl pen mi thak hong pai ciangin ah en ngenga thei hi hang. Tua ahih manin ah tun kisin ing hang a, kikhop man ciangin ah zong upate, siate in ah a nungah hong ngak lian ing a, kikhop man thunget laitaka a pusuak teng sazian hong lang hi. Tua ahih manin ah i ciah ciangin ah khut kilen ngiat ing, tuni na kikhop, kong kikhop lungdam ei ci-a kilen ngiat ing in ah, upate in hong en cik ngiat ing ahih manin ah, tua ahih manin kuamah thupha piak sung hong in ah, vai i nei ta zong na khawl un, sazian sungah a kial loh nangin ah ci zong pulak nuam hang in ah, i mikim in ah kilen ngiat in ah maitai ngiat ing. Halleluiah. Khai le khutte sang lap in ah maitai ngiat in ah, ha ci-in ah nui ngeingai dih tawng ei. A lai sai. I nuih taktak ciang bel a hoih mah bang sam hang ing uai. In ah nak takpi in ah lungdam, Topa hoihna hangin ah tuni in ah hong kikhawm thak i om lai hiang uai. Om nawn lo maw. In dam lo tu hun teng, tu sung teng buk khu ahi zongin ah, cisa ahi zongin ah om zeuhzeuh tek i manin ah, tuni in hong kikhawm thei lote ahi zongin ah, hih lai-ah hong pai a dam siang nai lote zong Topa'n tuni in ah a damsa in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Hai le lungdam hang in ah, a masa in ah, Sunday School naupang, kum 9 nuaisiah kah ang teng hehpih takin hong ding sin vua le khahkhiatna nei nuam ang, hehpih takin hong ding pak vun omna tek uh panin ah. Ke naupangte, naupang ding vo, ding vo, siamahte zong dinsak vo maw, hehpih takin ah siamahte zong. Ke, ken a mai-ah pai sin vua le tua dingsa teng a mai-ah pai vo, hehpih takin ah. A mai-ah pai vo naupangte. Amau pen paidan pen a kizekaisak khawng om se ahi ve maw. Ken amau utdan tek hi in ah naupang ahih manin ah, ke naupang teng na mit uh na si un la ken thungetna hong nei in ah, tua ciangin ah na siamah nu uh dam takin ah a omna mun ah va zui ing hi uh ci ei maw. Hai le ken thungetna hong nei tong. Topa Pasian, tuni-in ah hih ka tanote uh na mainuai a hong dingte in, aw Topa, siamahte in makaih-in nangma thu nungta ahi zong, lamna tawh, lasakna tawh ahi zongin Topa, zimkhan ah amau teng nangman Topa paina munah tu-a panin hong cin hong kepsak inla, siamahte thumanna, pilna, cimna le suahtakna Topa hong piaksak ta in. Keute i kikhop hun sung khempeuh hong cinsak ing, siamahte zong thupha hong piaksak inla, amaute tungah na hoihna, na phatna, na vangliatnate hong tungsak inla, nangma Kha Siangtho in makaih ngiat a, hong cing hong kem a Topa, hun nuam ka omna tek uh ah hih lai-ah le zimah Topa, nangma Kha Siangtho in hong ompih ngiat ding deih in, hih naupangte nuntakna na khut sungah apin, Jesu nangma min tawh ka khahkhia uh hi. Amen. Khut beng ziazia naupangte siamahte tawh khahkhia ni ei maw. Pasian in ah thupha hong pia in ah, i pawlpi sungah veng makaite in ah hong na kansak unla, sehsuah sawm a khat bawm a ngah nai lote in ah, i biakinn sungah, den ciangin ah secretary pu tungah na na zasak unla, a bawm na na tho un cih Topa min tawh a masa in hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah khutpham pen hih takah tampi tak kikoih khin in ah, khutpham pen Nipi ni simin ah, inn panin ah i ken zel ing cih zong a nihna ah hong pulak nuam ing ei. Hai le tu-in ah Doctor Ed, please come up and share short speech, okay? Hai Doctor Ed muak in ah Jesu min tawh sam ziazia dih tawng ei le, halleluiah. Lungdam ei maw, siamah. Dam maw? Dam maw? I kimu ka lungdam mahmah. Kimu lungdam. Everyone here in congregation and whoever that watch online, and I thank you for this opportunity to come and share just a 1 or 2 minutes. This new year. Let me translate a little bit, okay. Tuni-in ah nong kikhop uh, hih lai pan hong kikhawmte ahi zongin ah, online pan hong kikhawmte ahi zongin ah, hih mipite mai-ah kammal minute 2, minute 3 sungin ah hong pulak nuam ka hih manin hun nong piak manun naktakpi in ah lungdam hi. And I just want to say, Topa hoih hi, Topa lian hi. And Topa hoih hi, Topa lian hi, ci a masa in hong pulak nuam ing. Topa aw, lungdam lua hi. Topa aw, lungdam lei ing ci. Siam mahmah eh. Siam lei ci, ci. And because He is the timeless God, and I pray for Pastor Pu Kap Mang, that the Lord will regain back his strength, and everyone that who needs his healing touch in this congregation, that by his stripe that we are totally healed completely in every area in our lives. Pasian pen a kiciang hun a kiciangtan lo Pasian hi-in ah, Sia Kap Mang ahi zongin ah, hih lai-ah hong kikhawm pawlpi mite ahi zongin ah, Topa in hong lawnsak in ah, Topa in ah hatna hong piang hi cih ka thungetna le ka lametna hi. And also, this new year, our family pray, if God's will, that the Lord will open doors for our family to go to Zogam this coming spring break, from March 10 to March 19 during spring break. March kha ni 10 panin ah 19 cih kim pawl sungin ah Kawlngam ah ka innkuan in ah ciahin Pasian thugenna ahi zongin ah Kawlngam leitang va sik ung ka hih manun ah thungetna tawh nong panpih ung cih hong ngen nuam ing. And I just would like for this church to lift our family up, that may God's will be done. If it is God's will, He will give open door for us and grant us visa. That is very important for us. Without visa, we can't go anywhere in Myanmar. Visa lo tawh koimah kipai thei lo ahih manin ah Pasian in a kongkhate hong honsak in ah, Pasian in lampi hong honsak a, ka innkuan uh a lungdam maitai cidam taka ka pai theih nang uh tu pen kote lunggulhna pi hi. And we do lift up everything, every detail in this trip, of this trip in God's hand, that may the Lord lead our family, give us a wisdom, what that the Lord want to use us over there. And also for the time being, our family do some, we need also budget. I do some of the yard sale every Saturday from now on already. already started last Saturday, and I mean yesterday also. Until the last Saturday will be March 4th, before we leave, from 11 a.m. to 7 p.m. 11, 7. Kawlngam ka ciah nang un ah, Kawlngam leitangah Topa Pasian in ama khut tawh hong lawng a, ka innkuan un ah hong zat nang cih naktakpi in ka lunggulh uh a, lampi ah ahi zongin ah, zat ding ahi zongin ah, garage sale ka bawl zel uh a, March kha ni 4 ni a nung pen ciang garage sale bawl in ah, nai 7 to 11? Nai 7 ni ta maw? In ah, nai 7 panin ah 11 ciang. Yeah, only on Saturday. Oh, Sani ni bek maw? In ah, tulai ah van zuak in ah, tu a van zuakte uh tawh Kawlngam ah ministry kipan in ka hih man un ah, tulai ah hong api theite in ah zong hong api un. U Kham, he used to go to Myanmar a few times every year. So every time he bring clothes and like this to share over there. Now he did not go for 3 years, so we cannot bring everything we would like to share, you know, some clothes and Zomi gospel CD, DVD, shoes, bags, jewelry, some other thing more. And just open my house, only our house, Father God's house that bless us with, to only Zomi people. So please come and only $1, $2, $3, and all this. And with donation, much appreciated. Kote i Kawlngam ka ciah nang uh pen a hang in ah, Sia Do Kham in ah kum sim in ah inn lam hong zuatsak in ah, mite kiangah huhna pek khat pek nih a kipan letsong ahi zongin ah, khainiang, zungbuh bengbeh ci ahi zongin ah, shoe ahi zongin ah, coat ahi zongin ah, a tuamtuam a puak zel hi a, tu mah bang tun Sia Do Kham in ah kum 3 bang hong paipih thei nawn lo ahih manin ah, kote pai in ah na sem ing ka hih man un ah, pek khat pek nih a kipan hong huh hong panpih nuamte tungah naktakpi in ah lungdam ing hi ung. And above all, everything, we need your prayer that God's perfect will be done in this and through this trip. Topa thupha, ZBCM, so nasalua. Amen. Amen. Topa'n thupha pia ni. Ka pai nang uh ah Topa'n hong zat ngiat nang in ah note'n thu ngetsak un la, ZBCM te na sim mahmah hi uh ci, pulak hi a, tanu Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amah i muh ciangin ah i lungsim khat nuam lo mate. Ahi zong Topa'n amaute innkuan Topa Kha Siangtho in hong zatsak hen la, i Kawlngam leitangah a lamdang takin ah kha nasepna ahi zongin ah mi cimawh midang takte ing in ah mah a pang zo tawntung, ei mahmah zong a kihel zo ing in ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Hai le, kei hun tua ciang hun neite, hun ukte hun a pia to ing hiang. Topa'n a tate thupha hong pia in ah tuni a ni siangtho ni in ah amah bia kik thei dingin hun manpha hong pia Topa tungah lungdam ko masa hang. Dena Sia Thang Bawi in pulak mah bangin ah i thungetngette mah tawh Pasian in ah khat khit khat in ah hong mu tosak in ah Siapa zong tuni in ah zato tuak thei ta mah tawh in ah inn lum lo lum hong zuansak thei. I thungetnate hong dawng Topa tungah zong lungdam ko phapha nuam hang. Khai le tu in ah i hunte a banah i paito ding a, Topa min phatna la dawng thum i sam ding a, a masa in ah Vannu tung pan, tua khit ciangin ah Khaipi le Suihlun tung pan, a tawpna Pa Suanno tung pan a kizom in ah Topa min phatna dawng thum sam ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. A masa in ah Topa tungah hih bang hun hoih hun pha hong pia lungdam ko masa ing. In ah teci ka pang nop ah Nung September ina ORU va pai ina Quest Whole Person Scholarship a cih va pai ina, tua tengah ORU nasem pawlkhat tawh interview na kipan, ORU pen va visit maw, va hawh ci ni. Ina tua interview pen a pai limlim bel sum ngah ding cih kigen ina tua lo sim interview tungtawng pan le banga le lai kam hong dong ci leng tua i dongna tungtawn a amau scholarship pia ding cih bel gen ina tua le va pai, va pai na bel lametna bel ken tua nga ciang khong scholarship tua teng pan ngah le sen pi le len cei cihna khat ciang tawh pai. In pai ina, ka pai limlim man 2000 pia in tua bek tham loh Pasian in ngom pi ina ka kilamet ngap lo hang, kei siamna le kei hanciam zawhna hang hi lo Pasian hehpihna tawh, tua ka pai limlim a interview le ka lai at tungtawn ina scholarship 12,000 pia ahih manin ah Topa tungah lungdam ko masa ing. Ina agape itna cih tawh Pasian min phatna nei ning ei. Tuni bangin ah Pasian min phat thei ding a maw, hun nong piak uh ZBCM pawlpi tungah lungdam mahmah ung. In ah la kong sak nop uh pen Panpih Ni cih la hi in ah, i hih theih bangbangin maw, mi a ding hi ta leh Pasian a ding pang teng ni cih Panpih Ni cih la tawh tha hong pia nuam ung. Genthei lunggimna namkim thuak, zingvai awm ding haksa. Huh ding nei lo, bel ding nei lo, meigong tagah tampi aw. Nek le dawn, silh le ten ding, zingvai khim khua bang zing e. Nang le ngei hun a mu ne ni. A nuamte i lungdampih bang a dahte hehnem siam ni. Khat le khat sanggam ki-itna nei in panpih lo ding maw? Khutte van lam dom sangin lametna mittangte tawh nang le kei hun a mitsuan in nei uh. Panpih ciat ve ni, a nunna khiatna neisak ni. Honpa Jesu na si tawh a lei a nuntakna pia in a gup hi. I hih theih zahin panpih lo ding maw? Vana i kham lukhu ding hi. A nuamte i lungdampih bang a dahte hehnem siam ni. Khat le khat sanggam ki-itna nei in panpih lo ding maw? Khutte van lam dom sangin lametna mittangte tawh nang le kei hun a mitsuan in nei uh. Panpih ciat ve ni, a nunna khiatna neisak ni. Honpa Jesu na si tawh a lei a nuntakna pia in a gup hi. I hih theih zahin panpih lo ding maw? Vana i kham lukhu ding hi. Panpih ciat ve ni, a nunna khiatna neisak ni. Honpa Jesu na si tawh a lei a nuntakna pia in a gup hi. I hih theih zahin panpih lo ding maw? Vana i kham lukhu ding hi. Panpih ciat ve ni, a nunna khiatna neisak ni. Honpa Jesu na si tawh a lei a nuntakna pia in a gup hi. I hih theih zahin panpih lo ding maw? Vana i kham lukhu ding hi. Vana i kham lukhu ding hi. Lungdam e, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Kiang lasak ding pen zong ka sak zel hi na, bang hi mawk ka hiam, Topa hi ciang nong tunpih nadingin a cih tawh Topa min phatna ang nei nuam hi. Khatvei ka inn uah ka om hi thiat le Topan a kammal Lai Siangtho tawh hong hopih na, Late 91 tang 14-na, itna tawh kei hong bel ahih manin amah ka honkhia ding a, amah in ka min thei ahih manin mun sangna amah ka koih ding hi. Amah in kei hong sap ciangin keimah in amah ka dawng ding hi, cih tawh hong hopih in tua le Topa tua le nang hih zah cia kei hong ompih ci leng ken bangci phat ding, nangmah kong pahtawi ding zia, nangmah kong phat ding zia hong hilh in ci-in thu ka nget le Topa in bangci hiam cih leh ka ta aw, na lungsim khempeuh tawh ka mai nong zon pen kei ka lungdam mahmah hi, cih kammal tawh Topa in hopih, tua Topa in minthanna ngah ta hen. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin Topa hih ciang nong tunpih nadingin kei in bang hiam, ka innkuanpihte in bang hiam cih la tawh Topa min phatna ang nei ning. Simlei tual mim bang ka pial in, sang min mel zong nei loin, tun zong thei lo sian mang mel mah ing. Hih hang Topa thupha tawh nau bangin ka seilian a, tunu itna sian mang itna phawk thei ing. An bang hong it tung sian mang le, mu bang ka ngaih tul le zuan, sian mang itna lam bang pak thei ding. Nau bangin hong pamtah in, biakinn ah hong kha den a, tehpih om lo sian mang aw na min phat ing. Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kem nading, Topa aw nang a dingin kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piakna, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Bangci bang phat thei lai ding maw? Bangci gen thei lai ding maw? Gen siam hi leng van mite bangin, za siam thei leng Zion lai-in Topa aw hong phat nuam si. Ka pa lai ni na min hong pahtawisak aw. Khatvei ni ciang ka lei nunna mual ah hong liamsan ding a, hankhuk sungah sam bang zal hun ciang, khamhangsa le lungmuangsa in Topa aw na khalim nuai-ah, lakto ni ciang Topa aw hong mangngilh ken. Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kem nading, Topa aw nang a dingin kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piakna, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kem nading, Topa aw nang a dingin kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lai bangzah nong piakna, ka innkuanpihte in bang hi mawk a hiam? Ka innkuanpihte in bang hi mawk a hiam? I phat Topa minthanna ngah ta hen. Topa min phat nang ne, a tate le a za ngai mimal kim Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuna i hunte banah paito ding a, teci panna Pa Mung Tawng le Pa Tuangte tung panin ah teci panna amaute a sam hi ding hi hang, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Everybody, zingsang pha. Amen. Amah i helh zel lo le hoih lo eh, cia maw? Everybody, zingsang pha. Tuni in ah hun hoih hun manpha hong pia Topa min phat hang. In ah, kei hi kong soi nop ahih leh bel teci panna zong hi. Ahih hang Sani ni zan, nung Sani ni zan a Topa i hong hopihna, ka mang a Topa i hong hopihna hong soi nuam hing maw? Khat zong kikhel vet lo a hong soi hing. In ah zong behlap lo hing maw? Zong sawt lo hing hi. Topa in a hopih leh na ka ngah uh leh zong diding khol lo hing maw? Tua ahih manin ah hoihtak na ngaisak uh maw? Amen. Halleluiah. Hoihtak na ngai un la na ciapteh pai un. Ngai ing in ah na ciapteh uh leh mawk napi hi maw, hiah kong dina. Tu zingsang in ah i worship team te hi lasakna tawh, tu ciangin ah la kisa khempeuh tawh ka thulu kituak hi. Soi zong kul nawn mai uh ve, ka ci phial a. Ahih hangin ah, hiah hun pan Topa hong soi, hong hopihna kipan, Topa tawh ka kiho a kipan pen soi ing cih ka lungsim ah om ahih manin ah, ka apsa ahih manin ah hong soi veve hing. Amen. Tun na ngai vua le maw, hong kipan tang hing. Hong kipan ta tong ei. Pasian, ka mang ah, Topa aw, kei zong tua i thulu ai pak a, gah khiat kum maw taw. Kei zong mite nek theih bang gah hi nuam ing ci ka ci leh, Topa in a ing ci hiam ci leh, mite nek theih gah pen haksa hi hong ci. Ai a hoih pen pen, a hoih pen pen, a manpha pen pen, Jesu gah gah in hong ci. Amen. Tua Jesu gah pen, Jesu gah ciang bek tawh, Jesu gah ciang bek tawh kicing lo hi. Jesu gah ai teng, Jesu gah tawh kizom ai om teng om hiam ci leh, khatna, itna ci hi. Amen. Halleluiah. Maisakna ci hi. Amen. Thumsakna ci hi, thumna. Lina, piakkhiatna ci hi. Ngana, cihtakna ci hi. Amen. Tu teng pen, amah hi gah teng pen Topa in hong hilh hi. Hong hilh khit ciangin ah tu, hong hilh khit ciangin ah, tu teng na gah ciangin ah hong ne thei, a ne thei lo mi om hi ci. Jesu gah a ne thei lo mi om hi ci. Kuate hiam ci leh, Jesu gah a ne thei lote pen Farisaite, thukham hilhsiate, siampi liante, Judah Iskariot, Thomas, Farisaite, siampi liante, thukham hilhsiate etsakna in ah, thuman kimuhmawh bawlna, mi nenniamna, a tuatuamnate hi ci. Tu ciangin ah, a nihna, Judah in ah, a topate in sum tawh zuak hi ci. Tu dan ang lak hi zei. Leitung mite gah maw. Tu ciangin ah, a thumna, Thomas pen umlah hi ci. Umlah. Uplahna tawh hi. Tu teng pen, koici dan a mihingte gah hi. Tua ahih manin ah Topa in hih bangin hong ci hi. Mihingte gah pen Farisaite gah kiom a, Thomas gah kiom a, Judah gah kiom hi. Tua ahih manin a hoih penpen hih Jesu gah gah in hong ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin mimal kim Jesu gah gah in Topan thupha hong pia ta hen. Jesu gah a gahte pen tua ka cih teng hi. Khatna, Topa hong hopihna lian hi. Itna, hong zui dih vua le guai. Itna, maisakna. Tua ciang a ia. Amen. Amen. Na lungsim vawh ciapteh takpi na hih man un ah, aw, koici dan a lungdam ka hi hi. Amen. Hih pen soi o leng ka ci ngik liang ahih ciangah hong soi hi ngei maw. Dangnal zialzial mi tungah hong a koici dan a hih mi mai hong a diding nuam khol hi mi hi lo hi. Tua ciangah dangnal zialzial hih ci dan a, koici a kam soi nuam mi zong hi lo hi. Ka ngaihsut khak zong hi lo hi. Topa hong soi liak teng lian hong soi set hi maw. Amen. Halleluiah. Inah nasepna hongah kei ngaihsut pen lawmte tawh ka kiciam uh pen thucin thutang telcian telcian loh cihte pawl hi maw. Hihte ngaihsun phau ngei vet lo hi. Ahi hangin mah Topa in ah hih dan a zan a ka mang a tua dan a hong hopih lian ciangin ah Jesu gah i gah uh leh pen tuni-in ah nang ing in ah khantohna om lo hi. Amen. Jesu gah gah ing in Topan thupha hong pia ta hen. I biakinn ah Jesu sap ing, biakinn sungah Jesu om ing cih hoih mah hi. Ahi hang nang sungah om ing hoih zaw hi. Amen. White House sungah Jesu om ing hoih mah hi. Ahi hang White House sungah Jesu om sang nang sungah om ing hoih zaw hi. Amen. Jesu om leh, Jesu nang sung hong om leh tu, koici dan a, itna, ahi a, ka cih lai. Itna, maisakna, thumsakna, piakkhiatna, cihtakna. Amen. Ahi cih tengin tu Topan hong telsak hiam cih leh, itna hong it leh manin ah hong maisak hi. Hong maisak manin ah hong thumsak hi. Hong thumsak khit ciangin ah a nuntakna hong pia hi. Amen. Mungtawng in ah, ya, Sia Hau Mung, au le Sia Thang Bawi a it leh manin ah mawtaw khat pia hi ci lo hi. Pasian in Jesu in hong it leh manin ah mawtaw khat hong pia hi ci lo hi. Jesu in hong it leh manin ah inn khat hong pia hi ci lo hi. A nuntakna hong pia hi. Amen. Humsel ah, ka humsel vawh ka soi lala khin a. Tun zong hih dan a soi lala ing mah Topan hong ci hi. Amen. Tua ahih manin ah zong ka dam soi sei uh a, amah kei aw dan in ah kong soi lala hi maw. Amen. A he hong dongsak uh leh a hi lala ngiat ka hi. Amen. Hih a nuntakpih thei in Jesu gah gah ing in Topan thupha hong pia ta hen. One, two, three, Jesu gah ci hiang ei. One, two, three, Jesu gah. One, two, three, Jesu gah. One, two, three, Jesu gah. Tua ciang a namte ci hiang ei. Khan, one, two, three. Itna, sakna, thumsakna, piakkhiatna, cihtakna. Hihte a nei kim in Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Farisaite gah gah sawm o in, Judah gah gah sawm o in, Thomas gah sawm o in, Jesu gah bek a gah in Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Kei tu mahmah in Jesu gah gah hi tang. Amen. Halleluiah. Mimal kim Topan hong hopih e la na lungtang vuah hong tengsak ta hen. Lai sik tawh lai a mang ngei nawn lua kikhia ting bangin na lungtang vuah hong mangsak ho ta hen. Topa thupha, lungdam ei. Halleluiah. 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 Tu zingsangin no tawh kong din theih nadingin i Pasian in ka nuntakna sih nading lian panin hong kepna lungdam kohna teci pang nuam ing. Ni nga ni-in ah i kuan hih panin ah Indianapolis zuanin hiah Thangpi tawh, Thangta tawh pai-in ah ka thum un. Cidamtakin nitak nai 9 le langin ah Indianapolis tungin ah Tua panin ah an ne, an ka nek khit tua hong kileh kikin, Senglui sung highway limit speed pen 75 a a tai zeuzeu hi in ah ko ka mai vuah hi leh hi hua kongkhak tan ka mai vuah mawtaw khat pai in ah tua a nunglam pen i mai-a mawtaw pai pen a meitan dan le hua lam pana wrong way khat mawtaw kei tai na lai lian ah a meitan dan kibang lo khat hong tai zaza maw kai ve ahi. Lamdang sia le cin ka lungsim sung khat a. A tua le ka gei hi leh kei la han mahmah 75 i ci ama bel 80 khawng hin um veng aw malak ziusa ka mai-ah hong taih phei lian ding hi ta. Ka gei-a thangpi a tu hi in ah amah bel hong awng khia zeza kei uai cin. Tua cianga ka la cin. Tua lian hong hotkhiat lian teh ka la Topa cin ah ka lungsim sungah ahi mawk cin. Ken hek kei veng aw lamdang ei. A nungta Pasian hong kep dan ka mawtaw pen mihing hek hi leh tua tan mawtaw kitaih lian ding pen hek phei leng a pangah uah guam sungah kesukah a zan ding. Tua ciang kitaih lian ding, kitaih leh mihingte ngaih, mihingte nuntakna pen za a za si ding, zan cip ding cih lian pen tel sinsen hi. In lamdang hi Pasian in ka pai dingin ah Sia Thang Boih kiang thu na ngetsak un cih vaikhak. Tuate ka pai ding lian ciangin ah ka lungsim sungah bang om hiam cih leh hopihna ci mawk ning ka ngaihsutsut teh na Lai Siangtho pua in cih khat hong om lian in ah ka Lai Siangtho ka bek sungah guang in ah ka mai-ah koih in ah tunin ka teci pan nopin si lian ding dinmun tung khin in ah i biak Pasian in tunin note tawh hih lai-ah hun manpha hong pia kik ahih manin tua nuntakna hu hong kawm lai i biak Pasian minthanna, pahtawina le vangliatna tang tawntung ta hen. Lamdang hi. Tua ciangin ah tua tengah a lamdang mahmah khat tua hong hemkhia ka khut panin hong hemkhia hiau khat om in ah a pamah ka lai tung hiau mawk hi vaw, a lamdang mahmah. Lamdang hi Pasian hong kep, Pasian hong ompih, Pasian hong ka nuntakna hong kem taktak hi cih Pasian tung le mi no hih lai-ah mi siangthote tungah teci ka pang ngiat hi. Topan minthanna ngah tawntung ta hen. Lungdam ei, tua teng hi kong teci pan ding. Tuni-in ah teci pan nang nei hatapa i zongin ah Pasian pulak teng pulak hiam maw taw, hatapa Mungtawng ahi zongin ah ei zanga mimalte Topan thakin thupha pia hen. A zong gente uh kitel setset maw taw, kician ei, nakpi takin lungdam hang ei. Tu-in ah neihsa tawh biakpiak nai ding hi. Amen. Sumpi dong dingte mai-ang pai-in ah sumpiapna Sia Thang Bawi in neihsak ding a, sumpi don hun sungin ah pawlpi sungah zaksak ding kisamte zaksakna hi ding a, tua khit ciangin ah pawlpi khua in hong zom ding hi. Hai le, neihsate Topa mai-ah luih nuam i hih manin ah na sumte uh na khut sungah na hum unla, Lai Siangtho mun khat hong sim ing hing. Amaute in amau ngahna tawh kituak bekin a pia hi loin, a piak zawhzah dingin a kilawm sangin a tamzaw a piakna thu uh ka thei taktak uh hi. Amaute in amau ngahna tawh kituak bekin a pia hi loin, a piak zawhzah dingin a kilawm sangin a tamzaw a piakna thu uh ka thei taktak uh hi. Sumpiapna nei ni. Topa Pasian, Topa nangman thupha nong pia a, nangma mainuai-ah piakkhiat kik theihna hunpha nong ngahsak manin lungdam thu kong ko uh hi. Topa nangmah in nasep nong piak manin sum le paite ka ngah uh a, hih kong piakkhiat uh sawma khatte ahi zongin, citpiakna tawh ahi zongin, mission ah ahi zongin, aw building funding ahi zongin, khutphamte ahi zongin, Topa na khut sungah kong ap uh hi. Hih sumte Topa, nangma nong piak thupha panin kong piak kik uh ahih manin, hong piakhia mimal kim tungah tu le tawntungin piakkhiat zawhna thupha om tawntung ta hen. Piaknopna lungsim le, aw Topa nangma kepna lungdamna tawh, Topa nangma gam le leingin hih sangin muibun zaw tangzai zaw a piakhia thei mimal kim ka suahna uh hi ngiat ta hen. Aw Topa Pasian, nangma hoihna muhin, nangma vantung thupha, lei thuphate ngahin, nangma kiang pan hong pai neihsa lamsate, pilna siamna, cimna le lungnop khamuanna ka ngahna uh sum le paite suahna le a kizat a kizekna munah nangma minthanna suak a, nangma nasemte, nangma i mizatte, nangma i ngah kuankhia mite ingin thupha a suah ngiat nangin, hih sum le pai le van le na citpiakna sempo khutpha ma kipan thupha hong pia a, nangma deihna nong zeksak deihin, sihna pan tankhia Kompa Jesu min tawh thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Siamahnu Dr. Ed in address hong pai nuam om a, van hong leisak nuam om le address hong zasak in ci ahih manin 31 Bem West maw, 31 Bem West, 121, 121st Street maw, PL maw, 31 Bem West, 121 Street, ST maw, tua ciangin Place, PL. Ina Jenks, Oklahoma, 74337, 74337. Hih ah pai in a vante zong ki-api thei, amah huhna zong kipia thei hi cih Topa min tawh pulak ing ei, lungdam ei. Halleluiah. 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 Khatvei lai, halleluiah. Khatvei lai, halleluiah. Topa tung khatvei khutbetna pia lai dih ni guai. Amen, amen, amen. Halleluiah, halleluiah. I biak Topa in minthanna pahtawinate tang ta hen. Tuni-in ah Doctor Ed ahi zongin ah, i hun zang ding siapa ahi zongin, kote tawh kikhawm khawm lawm le gualte nakpi takin lungdam ung. Tua banin ah media panin ah mun tuam gam tuam panin kote tawh kikhawm khawmte tungah Topa in ama thupha tawh tuam ta hen. Tuni-in ah i siapa kal thum dektak zato lumin ah zan hong ciah in ah, ahi hangin thahat nai lo, thakhauh nai lo ahih manin ah tuni eite tawh hong kikhawm thei nai lo hi. Tua ahih manin ah i lup thunget ciang ahi zongin ah i thungetna phawk ding hang a, i siapa hong dam siang nading, hong hat siang nadingin ah thu ngen ding hi hang. Tu laitakin a kal hat pha nai lo in ah, a lungtang hat pha nai lo ahih manin ah, tuate a dingin Topa in thathak ngut nadingin ah thungetna phawk ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i thungetnate Topa in hong dawng in ah, haksatna, cancer natna, khuaksi natna na tawm pan Topa in eite thungetna hong dawng khin zo ahih manin ah, tua a dingin Topa in eite a dingin na lianpi ei a ding koihsak ding ahih manin ah i thungetna phawk ni cih kizasak nuam hang. In ah, nung Nipi ni nitak pawlpi meeting a khatveina thukhensatte zaksak tuak pawlkhat zasak ning. In ah, tukum sung ENM mission makai dingin ah sehna kinei in ah, i pawlpi in department khat a i neih hi ENM mission deihtak kisem ahih manin ah, nungkum bangin ah teng 400 le teng 50 tawh kisem ngiat ahih manin ah, Pasian in makaihna lian mahmah, Pasian nasepna lian mahmah khat ahih manin ah, meeting tawh hih makai dingte sehna kinei a, amau le amau lai-at ahi zong, president ahi zongin ah, sumkem ahi zongin ah kiseh dingin ah kitheisak hang. Hong makaihsak dingin ah Sia Reverend Go Suan Thang hi ding a, tua ciangin ah member ding amau teng a gen a kiseh dingin ah, khatna ah Pa Thang Khan Kham, Pa Kam Suan Thang, Pa Kam Za Kap, Pa Lian Khan Mung, Mung Tawng, Pa Nang Khen Mung, Pa Pau Lam Thang, Pa Thang Lian Hau, Pa Nang Muan Lian, Pa Lang Pian Dal, kua siapa tawh sawm hi ding uh a, amau in tu kum bup i mission department hong len dingin ah, gammial nasepnate khempeuh a man ta un la ding a, amau lai-at ahi zong sum kem ahi zong kitangsam bangbang kiseh ding uh hi cih zong kizasak nuam hang in. A nihna ah 2017 kum sung a i media hong makaihsak dingin ah i media pupi Sia Hau Mung pen numei ah kitangsam ahih manin numei women pastor in koih ahih manin ah ama ni za ah hong letsak dingin ah sehna kinei in ah, director ci ding hiam, president ci ding hiam, hong makaihsak dingin ah Tangpau It Lal hi ding a, lai hong gelhsak dingin ah Tangpiang Bawi hi ding a, sum kepsak ding a Muanping hi ding a, amau teng video camera zaih ding ahi zong, huah teng a sem ding khempeuh amau teng kikum ding uh in ah, vai khempeuh amau teng in tavuan la ding uh hi ci-in ah muanna tawh i pawlpi in ki-ap hi. A thumna ah ZBCM pawlpi in ah innkuan kikhop ni, innkuan thunget ni ci-in ah ni khat ciamteh nuam ahih manin ah, Sunday, Monday, Tuesday ei gen in ahih leh ni nih ni maw, ahih kei leh Tuesday nitak pen pawlpi mi bup in ah thunget, innkuan thunget kikhop ni ci-in ah ciapteh dingin i kisa hi. Nguai, innkuan kikhop a nei ngei i om hiam uh? Nei ngei mate, a nei ngei te khang ei. A ni kibang lo ding ahih manin ah ni nih ni, Tuesday ni nitak, nai 1 ahi zong, nai lang ahi zong, minit 5 bek ahi zong innkuan in ah thu ngen khawm ding. Tua pen i pawlpi in, ei ZBCM Tulsa pawlpite in ah thunget khop ni, innkuan thunget khop ni hi ngiat dingin ah ciaptehna kinei hi. Tua ahih manin ah i vekpi in tuni pan kipan zing ciang, thai ciang nitak in ah kipan pah ding hang a, bang hang hiam cih leh i tate pen thunget khop loh tawh kihilh thei lo hi ei guai. Ko innkuan bang, thu i kihilh nop ciang thu ngen khawm leng bek kihilh zo hi. Hong pai pak sin aw tua cih kingah lo. Tua ahih manin ah Pasian in i pawlpi hong lam ding a, innkuan pan kipanin hong lam ngiat ding hi ci-in lamen hang. Tua ahih manin ah Nipi simin ni nih ni nitak ta innkuan thunget khop ni ci-in ah i pawlpi in kiciamteh hi. Tua tawh kizui in ah laisuan ding, sticker zong belh ding a kilawm bang, siate upaten bawl ding a, inn kim a kisuangto ding a, thunget khop ni in kinei ngiat ding hi ci-in ah tuni in hong tangko khia hing. Lungdam ei, pawlpi mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen.